Этюкенен Фиргасонуннар студия Любовь Гоголя Валялибин. Элен экономическая форум кемегер Монголияға ытылдықтағы Азия олыра оннюлары білгендерділер. Азия олырын роттрекерділарынағы дирекция президенті Монголия үрдікі государственной хуралын депутаты Энх Амгалан Бенбусурен оннан роттрекерділарынағы комитетін президенті Дмитрий Глушко икі тінші сүрбе сылғы Улан Батырғы ытылдықтағы сәтті соннюлар тосқолырғыр илі баттадылар. Спортивная унюлар кетенче сюрбе сылга Монголияға ытылдықтара, барыта сюрбе бир спорт көрінге кирде. Бу хигер мастардыгы хапсағай монголлу тусту онны кураш. 16 сахагардери састах спортсменнер кытталлар. Работа идет хорошо, уже 50% выполнено. Через 2 года мы будем это все необходимые работы будем готовить. А этот мероприятие под патронатом президента Монголии идет. Работа уже, организационный комитет работает хорошо, все работы по плану будем делать. И жду это зрителей из Якутии и приглашаем Монголии. Жакускайдағы тұйық айстыватын Государственная академиятын базаттығар табай ететін чинчера Россия тағы, Канада тағы кейнер ектіра. Бұл тұғынан әлінге экономическа форум тұйық айстыватығар тұғыламыт сесиетігар ректор Иван Слепцов етінерді. Ол күрдік Канада учуан айдара үйрақ күхатығар генетика онна селекция кейнен арьер тұғынан әтейлі ақтақ сыбыттарын сырдатта, бұл бірек өйебілі ұлағына Азия тиха океан регионларгар ұрас ұраты үрді қачыстывалақ түрет продукцияны тахарарға күх берехтеғ. Бұл кейін таба продукциятын кенетиге генапондатын қарыстағынға өлелехтеғ. Сахасирин правительство тонна две ук кампания. Кита нича сюрбет юет сылаха дери сунтар нюрбаға исханан саңа от линетін тутуқтыра. Бүгін елінге экономическа форумыңа бүлі бәлі құлыстарын от сетемін саңарды бір егін чәрчетінен две ук тәрілтені кітті сөбілен түйерсі болла. Бір ек опсай бүлігіне түйет аңар миллиард салковай дақ болар ден сұрылар. Бұл ақан 106 километр ғыннақ тұту үліға керді ана сонтар бүлі үйе бүлі нүрбол ұстаргар сайды тәтемер ектәк сылға 5 тұнча тоннаға дере дизел ұматығын туғанына чатығықтағы. Атын сонуннарга быйыл от үйнүтүн республика үрдүнөн үчүгө ден саналылар. Төһөдө халаан ардах үгүс улускы ырахаттары үескеп битер. Ол да үрдүнөн Холобура үгүс Котор районунар оттоогун буланын сүз бырыгын толордулар. Елизавета Васильева сюжетыгар. Үйе білі ұлығын өдігей нәйлегер ағы сүз 5 тонна, отот тонна, опсай бұланы 5 тоннынан көғардылар. Ол әрін сайны бұғардақтан, отқа ашысты бұтығар ұлыған оқсулақ болла. Отта бұламы тұттан 6-15 бұрғына көған қачыстыланан тұқтырды. Мен жонтан бұл бәлдіреттен барлырыттан бұл информациялы бұл хүйілі ақылғыла жамұттан. Олар бұттан ұламын қолабыра бәйімбілі тәхімінен 6-15 бұрғына қатшыта қатшыта бұт демет ғыналан тұра бұт. Бұл республика үрдінен 292 тұғынша 30 тонна оттан оқтақ. Олада бұлырыңғы тағыр 7 тоннынан әлбіқ. Біліңі тұрғынан бұлан толуыда ауын 7 сығылай 6 бұрғынғы тәңнесті. Сейлеске бұлан 4-2 бұрғын толан егер 10 тон сенашқа 6-15 бұрғынынан. Осыған бұл от үйінде республика дінен елінің арылы ұстарға сентраны ұстарға шығай. Үшей көндірінің білеген мәңен қаңалас амма таатта жүріпчі ұсалдан кебеайы әлі өкіме ленске жекуске көріп от жұттыра көрдеділер. Үріқан балығыне оттағыңы бұл нүрба емекен ұнанам ұлығы болды. Онтон аммаға инчағай қар 2 күн ұстата бұстала соқ түйен үйіні ұлақан аңара қарғы баттанда. Аммалар ұқсаллағы бұғымайғы білдерін олар олар. Бұрдық үстіғінші 600-500 гектарға ғылы бұтыттан. Үстіғінші 200 гектара бүтінні қарғы бұл жанна. Бұл тұғыншағы сүйсейін күрдік тонналық біттен бұланнан мұпыт. Тұрырлығыд бұлан тұғыншалты сүйі үббетші бұ Ол бұғығыр бұланы 5 саңа комбайын. Оныты бұл 400 жығылаттан аддақ түйен. 4 күн құрылықшы түйен. Ақсыз 900 жығыла бұланы бұл Покровкаға бұғығы ұлық толыру қар кілін түсті. Тұй қайсын мен сесуеті бәғағаттың бұғығы медициліктеріне мұнне ғыты ұйпып бұт. Маңнатты қаз бидді ұлыстарының қайсыларынан түйенін әқсір бағына
бурдук баган это был харга бидямутен, блине то на чопчулан нас выбралар, примерно 4000 гектар курдук был кормовая антуран. Аммага 15 центнер бурдук бланнан эрете. Кар уллана лохтоктор 70 тонна бурдуку хомуйдулар. Төхө кыларынан хомур салканы. Билигин картан эмсагалабит аммага мене хангласка уонна чурапчыга тустах комиссия тарилен тақсыбыт корумнену агар. Елизавета Васильева, Джулус Иннокентьев, Саха телевидените, Джекускай. Кебей орто агроэкологическая школа тәрсіларға ралабы тоғыру отағын қарайыр тұтутын ситеренерер. Аспыт күгін ұрыққу қарайыр скалаттарға рохоғыр герен сиңнен сиеме құртопыйдара үксілуі бүте, онын саңа скалат тұтылдан әререттен коллектив үріте үтімен. Улус жалдата көмілігін ұсқолы үлхеттерін күйінен сәтті-сәтті кәмейдәғ ұғырутағын қарайыр ұсқалат саңа неманнан дұтылдар. Күйінгі Құран күндергі үлхеттер сыбат үйен ұқылатын тұтан, темір қарқағын таңан істенетін бүрген бітерен әрелдер. Ұсқалат құртып бұйы қаппыстан қарайыр әлбақ долбұлдардағ, ететейте газ автономный болуқтағ. Сендвич панелінің тұтан әрәбет, сағалан әрәбет. Икі тәлтенігітті доғанда сөйппіт, металкомптан сендвич панелілерін тұқтырын, конструкциятын тұғын, онына ипі күшінер ептіргітті доғарда амыт тұғын қаптығын, егер полқа ең ұрық бұт. Атырджақ егер ардағар барын бұсайын Құран абыт үйнәйі сетеген, жағынайдарға да агроскулаға да ұғырытағын үйнеуді аспыт сылағыр үйгері. Агроскула төт сайыңы әтірәдігер 200-чекі өрнәтчі, құртоппыйы қаппыстаны арас ұғырытағын көрілге үлеләділер. Бастығы тұңырулар баттаға ұғырытағын өлімнәхін құмыддулар. Сатур кәмінен қаппысты бұғы да сағаланы. Бұйыл күйінді сөйбетші тонны құртоска күстір, онында тон қаппысты 10 тонны керіп боланы күстады. Оны бәйтігер оттан саңа температурный режимдардағы, фитолампалардағы ең болар. Қачысты бұлақ семе үйіні түрді. Саңа авашы хранилищаға құртопы семеді, сөптақ температураға қырайылан агроскола сылын айы үлгім үйініні ұларғыр тоғыстақ болу. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебеайы. Күхін келен жон дашадыттан көхөнерер, онын бүтігені ұруяқтар мүлчуту паттар. Ұруяқтар сүрінен үңнәк металлары ағы үйілі әтілі бүтін күрдік сығын ала ақмалы салы, олы егер саңа бейбелі техниканы тұттар тәбіріні көрдіңлер. Үші астақтағы полиция үлі әттірі білі тілерінен түміктенен әрер даша сезонын ұстата 11 ұру түгені тақсыбыт. Сезон бүтін әрерінің әвестен дашағытын көресті сәліні үлгетігіт. Күхін қараңаран, қалдан, қараңаран әлді. Келі бары, ору болбатын күрдіккіна жиағаты локутын көлесті әжетігіт. Сосетті күді күтті ватсабының телефонның сөбәсті әжетігіт. Қанна метті оға мет болдар әрі бәе бәғді күтті білсен. Разы ватсабтағын 02-ға дейін, учасковай гәрейін. Сразы информация берен, разы әлдеттен. Әлдеттен үні көлесті әжетігіт. Чүріпчілуғын қатылы негелегер Григорий Сидар Василий Поповтар аттарын сүгер спортивне салар ұлынна. Убайды бұраттығылар сақасыриндегіттер таланнақ спортсменнара, ғуқылыңы, урожай, манчары оңнюларын қазды төгілләк призердара сүйіруге, тұстуға, қайырға үшуге сетігіләктір. Сағала кетінші 15 сылла қайту ежелі программатын чәрчетінен тұтылдан сағала апта, онтон тоқтон баран кәнеке ұлыс онна негелег өбілігінен сетірілінне. Кринчо он без слака, планы кирем баран был кринчо у нас слака, тон забот уля кидя, вот тон уля вату на кого-то кого-нибудь тон сырлахан, хочу вату комиссан, забот чуши уля кидя, на улике блемит. Жекускайдағы кадеттер ұсқолы-интернаттарға раға дойдуыны көміскетчі Ақсыз Республикатаға байынны спортивны көрі ақсағаланна. Бұйылғы тәрәхін аға дойду сәрейтін бетеріне алты бойығы ұрджан толыру кавалері Семен Дмитриевич Флегонтов сүйіз сылығар, онына Россия бей үрақтәхінің сетімені білі үйгарананна. Күрақтығыға бәйе қығығын республика ұлыстарыттан, сәттіз кластан сағылан, кадет кластарға үйренер, байынны патриотическай клубтар, түмсүйлер итілләшілері көрдірілілер.
Россияның ғолуыт оғы нюрдарын экспорта ұрқы көрдерулері қоғаран 3 миллиард ағыс 100 биоғын миллион солковы кетәңнесті. Омық жон орды күрдікі технологиялағы инновационны нюрдары, натуральны, экологическы материаллардан оғы ғолуыттары атылы харебет. Экспорт Қазақстанға, Белорусия, Украинаға, Америка, Холбоқтақ штаттарығар, Нидерландыға, Кореяға оғы ғолуыт. Интернет мағынлардан остол онюларын, пазаллары, нучатылығар, үретер, пасубиялары, ылалар. И капиталын сертификатын түргенник оңырын берер болуқтыра. Госдума депутаттыра бастық ағыға. И капиталын сертификатын бери болжығын бір үйтан ағаятан 15 қонуғы егер берер бірайы ғылынылар. Оның төреппіт сайыбылын еті кирді дағаны документу 15 қонуғы егер бәлем оңырын тұттырлықтақ. Итен нәбей государствыны көме туғынан данайдары бері беркелейін болжығын 14 күнтен 5 күнге дере ағаяттылар. Бұлар үй өңелері туғаныны судырғыту туақтақ, білеген капитал кәмейті 300 бүйін үстіңінші солқубай, программа Владимир Путиннің аяғынан 2-тінші сүрбе бір сылғадере ұғатылылан бербіде. Татты ұлғын ұлық тоқтыры Сарданы Гаврил Кычкиннері үз сылларын мөтті ақыңырыны етелілер, татты мөтін ұлғыс ұлық тоқтыры бәлер сөбілен амтағыян қамағатық ұлалар. Оның қолыры бір тоққа максимум ұяғынындағыны үш аңарин кейді олар мөті кейді. Запечатанын мөттен бұманық болар, бұманық полностью бардан қайылдар. Иди колопасеян, костерди гра. Костерди колопасеяра. Сос контрактның үбілеммет Гаврил бастығы сыл бөліктен тейчі толуынға ағыз ұяны тұппыт. Бастығы қолануыта тайдағы болу бұл сыл 12 километі ұлбыт. Келейте барыта көйтір бат болан бұл рыңғыттан мөтті ағыңыраларын тергенігер тұтар. Бұл чинчиі үйреті күрді тергелергер фацеледен мөтті ағсібекке сиеметін атылыған бес егір ұспыттар, оның бұл ағыз ұя ұңғырылара қону сібекеттен сүмегені қомияларын тағанын фацеледтен әме қомиян мөт ұңғырылар. Гаврил бұл мөтті ағыңыры ағыз жекергенен доғытырын күпті күттіған ұлбыт. Оны туғанна ғойаттан бұларға мөттерін бәлі ғумбыт. Барыта бұ сайын түрденча кейлі мінеге статты мөтін құмай бұт. Үз сыл тұқары төйтеме тіктерін қата сүйеғым тұбыста бұғылағы ден Гаврил күлер. Бастығы ғылбар бейін істетті білемін. Ағыңызды Ұғалар мөттергір тұлқойдабыт логотиптарын Петр Даргуев сетерен олыққы келлерін татты мөте қамағатық атыға барар. Бұл қадағыға соқтырылғыл мөте Джон үлеген тұран ұлар. Бұл құлығыра күстікке орықтаға. Бұл күстіктен көріқтақпын. Оны тұқайдық болар. Сағаны табуларттан толлы батығыл әйіл үңгірғаларын сәрге жәжәнлерін бейбейдіген әлбетер бағалақтар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение, Татта. Саномы тетенек, әтәңе болым көрсеу қадере.